Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat kelapan dalam kuarter keempat. Begulai enggau aku, Felicia, deka ngiring dalam acara kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti diiring oleh Saudari Molly. Udah nya kitai deka ninga berita mission iya ka dibacha oleh Saudari Ratna. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Chan Tin Loy dalam pelajar Sekolah Sabat. Barang siapa ninga tusi meh ke iya, ka semua mensia nya ka ditembu. Orang ke bedosa mesti sema nemu, barang sapa ka arang. Barang sapa ka, barang sapa ka. Tu sika sida ke dia ke ulu ili. Jesus bisi kuasa ngelepas mensia. Barang sapa ka aram. Anang nuan irau aram datai jampat. Dosa iya ke udah anang nuan ingat. Arap ke Tuhan Jesus meri selamat. Barang sapa ka aram. Barang sapa ka, barang sapa ka. Tu sika sida ke diau di ulu ili. Jesus bisi kuasa ngelepas mensia. Barang sapa ka aram. Barang sapa ka pegai meh janji iya. Barang sapa ka anang nikal ngapa. Nuan ke bulih pengidup meruan. Barang sapa ka aram. Barang sapa ka, barang sapa ka. Tu sika sida ke diau di ulu ili. Jesus bisi kuasa ngelepas mensia. Barang sapa ka aram. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai semua. Nyadi tajuk berita mission kitai pagi tu iya nya Diserang Antu Tiga Kali. Pastor Samson benung meri pelajar Bup Kudus ari Bup Pemandang ngagai Alka enggau 14 iku sida sebilik dalam siti bilik tinduk ke besai ba rumah sida di bandar Amritsar, India. Iya bediri ba tisi bilik sepiak nyin, megai Bup Kudus dalam jari iya, lalu bejaku ngagai sida sebilik nya ke duduk ba lantai enggau atas katil. Naga ti besai nya, iya nya ular ti tuai, ti dikumbai Antu tauka Sitan ke nipu semua dunya lalu dibuai ari serega. Iya enggau semua bala malaikat iya dibuai ke baruh ngagai dunya. Ku iya macha ari Pemandang 12 ayat 9. Mentua lelaki Alka ke benama Sashipal ngenyit angkat ari penunduk iya ba lantai tadi lalu kemang-kemang mansang nuju pastor. Nama ga nuan bejaku pasal Jesus? Ku iya bejaku enggau nyawa inggar. Mata iya nyau bekuring. Aku ke bekuasa ba dunya tu. Pastor Samson pen ngasaika bisi antu dia deka ngenakutka iya. Iya pen ingatka jaku ayat 1 John 4 ayat 4, Iya ke dalam kita lebih agi bekuasa ari iya ke dalam dunya. Anang takut, ku iya madah ngagai sida sebilik nya. Aram kitai besugang lalu besampi. Shashipal enggai besugang tang lalu terus letup-letup bejaku. Pastor Samson pen ngengkah jari iya atas pala orang tuai nya lalu merenung terus ke dalam mata iya. Nuan antu Sitan, udah alah laban pemati Jesus atas regang, ku iya. Aku udah dibasu ulih darah Jesus. Nya alai nuan nadai kuasa atas aku. Nuan mega nadai kuasa atas bala pangan aku tu laban sida benung besampi enggau aku. Jesus bisi ditu diatu. Roh Kudus Allah Taala udah datai ngagai kami dikena ngalahka nuan, Antu Sitan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus enggau darah Iya, aku nuntut kuasa Jesus kena ngelaban nuan ti antu. Dalam nama Jesus, pansut nuan ari iya diatu lalu lari nuan ari tu. Sashipal pen merurut ke baruh lalu besugang, bejaku belubah sereta enggau tenang. Orang tuai nya madah. Terima kasih Tuhan Jesus. Antu nya udah pansut ari iya lalu lari ari nya. Amen, puji Tuhan, ku Pastor Samson. Iya lalu ngululuka sida belagu God is so good. Seminggu udah nya, Pastor Samson nyambung baru pelajar Bup Kudus sida lalu macha ayat ari Pemandang 12 ayat 11. Lalu sida udah ngalahka iya ngena darah anak domba. Sereta iya udah macha ayat nya, anak lelaki Alka ke berumur 16 taun berengkah negung munyi singa. Udah iya nya ngembek bunyi kuda, nyalak munyi ukui, lalu merisih munyi ular. Aku enggai meda pastor tu datai kitu lalu besampi ditu, ku iya. Anang nyebut nama Jesus nya dalam rumah aku. Pastor Samson ngasaika tu roh antu ke sama baka ke minggu nyin kemari. Tang sekali tu iya datai baru mai bala roh antu ke bukai ngeringka iya. Anang takut, ku iya. Aram kitai bepuasa sereta besampi. Sida sebilik nya pen bepuasa ari pemakai enggau ai lebuh siang hari selama tiga hari. Ba hari ketiga, kena ke hari Jumaat lemai nya, pastor pen datai ngagai rumah Alka deka meri pelajar Bup Kudus. John tuchum lebuh iya enggau sida sebilik besugang deka besampi. Enda baka nyin suba negung, ngembek, nyalak, tauka meresih, iya ngambi jari pastor lalu ngengkah ke atas pala iya. Tulung besampi ke aku, pastor, ku iya. Tubuh aku merasai lemi lalu ati ku berat, pala ku pedis. Pastor Samson pun besampi ke iya, lalu John nadai agi ngaga munyi jelu udah nya. Tang nya ukai pengujung iya. Minggu ke nangkan ke nya, Pastor Samson macha ayat pasal guna orang Kristian bekenaka ngepan Allah Taala dikena ngelaban Antu Sitan dalam Epesus 6 ayat 10 sampai 18. Lebuh iya macha ayat nya, dia deh laki Alka ke benama Surinder nguing ngagai John lalu bejaku enggau nyawa inggar, Dini bala antu ke bisi dalam nuan tu kemari? Sida nadai agi dalam nuan. Sida iya bisi dalam aku diatu. Pastor Samson mai sida sebilik besugang baru, lalu besampi. Udah ke besampi nya, iya ngasuh sida muka Bup Kudus sida lalu macha Masmur 23 enggau Masmur 91. Tu meh tempat ke penudi endur antu ngetanka diri, ku iya. Udah sida macha nya, Iya ngeluluka sida belagu. Enti Jesus bisi ba bilik pemadu gaga, pemadu gaga, pemadu gaga. Surender penenggau sida belagu. Bala antu udah pansut ari iya, lalu nadai agi ke datai ngagai rumah sida. Alka enggau sida sebilik. Iya udah jauh pejalai ninggalka pengidup sida dalam siti agama ke besai di dunya tu. Agi mayuh utai ke dipelajarka sida pasal pengasih enggau pengelurus Jesus. Tulung besampika semua kami sebilik kelebih agi besampika indai aku ngambika iya deka nerima Jesus, ku Alka. Sekeda duit pemeri Sabat ke-13 tu ila deka nyaup ngaga rumah gerija ke lebih besai agi dikena nganti iya udah jai sereta sekut ke endur Elka besembiang diatu di Amritsar, India. Terima kasih laban kitai udah merambu deka meri lebih mayuh agi maya nya ila. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat. Puji Tuhan, kitai ulih betemu ba Hari Sabat ke tuchi sereta ke kudus tu. Begulai enggau aku Pastor Chan mai ringkasan pelajaran Sekolah Sabat iya nya pelajar ke lapan. Tajuk pelajaran kitai minggu tu iya nya Pelajar enggau Penebus. Nya alai Bup Kudus nusui pasal cherita ti nyadi ba mensia nengah perening Allah Taala. Ti kitai berati dalam sepanjai Bup Kudus ari Pemungkal nyentuk ke Pemandang, mayuh nusui pasal utai ke nyadi sereta utai ke deka nyadi ba tubuh kitai mensia. Dalam Bup Kudus kitai meda jalai Tuhan ngajar sereta matih setiap orang iya ke arap ngagai Iya nya tadi. Enggau penuh pengasih ngambi sida nya tadi ulih nitih sereta ulih ngasaika perambu penyelamat disediaka Tuhan. Nya alai dalam Sekula Sabat kali tu, kitai nemu iya Tuhan ngaga kitai mensia neladan gamal Iya, udah nya Jesus nyadika pengajar ke chukup sempurna ungkup setiap kitai. Moses enggau bala nabi, nya mega orang indu enggau orang lelaki ngembuan pemintar lalu penudi ba hari Kamis iya nya pelajar ari gereja dulu kelia. Ba hari Minggu dia kitai meda topik iya nya neladan gamal Allah Taala. Dalam Bup Pemungkal bagi lima ayat satu madahka lebuh Allah Taala ngaga mensia, Iya ngaga sida Baka gamal iya empu. Nya alai setiap kitai mensia, ukai reti nya tadi ari segi fizikal kitai sebaka enggau gamal Allah Taala tapi ari segi sifat kitai, perangai kitai nya ke digaga Tuhan sebaka enggau gamal Allah Taala. Nya alai semina mensia aja ti ditempa Allah Taala neladan gamal iya tauka pendiau sereta pengidup iya. Nya ke ditemu kitai dalam Pemungkal bagi satu ayat 27. Adam seduai Hawa patut nurunka pendiau tauka gamal Allah Taala nya tadi ngagai bala anak seduai. Tang, tegal dosa ke ngasuh anak sida nya tadi nitihka pendiau mensia ke diturunka ulih Adam. Tegal sida udah bedosa, ketegal sida nya tadi udah jauh ari Tuhan, nya kebuah pendiau Allah Taala udah lenyau ari sida iya. Lalu nadai sebaka enggau gamal Allah Taala lebuh Adam seduai Hawa udah bedosa dia gamal Allah Taala kelabur dipeda ba tubuh mensia. Gamal Allah Taala majak rusak ba tiap peturun mensia. Tuju pelajar ari Tuhan endang deka mulaika baru gamal Allah Taala dalam kitai nengah penebus. Iya ke disediaka ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Perambu penyelamat tu nyerangkung ari penumbuh dunya nyentukka dosa tama ngagai dunya sereta mega nyengkaum timpuh ke diatu. Kitai deka terus belajarka perambu penyelamat ungkup pengidup meruan ti disediaka Tuhan ngagai kitai. Nya kebuah Tuhan mai kitai belajar. Tuhan mai kitai belajar ngambika mulaika baru pendiau Tuhan iya ke udah rusak, iya ke udah lenyau ari kitai, ngambika utai nya tadi tau pulai baru ngagai kitai. Nya alai suah kitai ninga orang bejaku, pengarap tauka agama nya tadi deka ngubah orang nya. Utai nya endang nyadi amat laban setiap orang ke arap ngagai Tuhan lalu nurut Iya deka berubah, deka nitihka pendiau Jesus. Ba pelajar kitai hari Isnin madahka Jesus nyadi pengajar, ngajar setiap kitai ngambika pendiau kitai nya tadi makin badas, makin lurus. Di dalam John bagi tiga ayat dua madahka. Mansang ngagai Jesus lebuh malam hari, nya meh salah siku ari orang bukai kelimpah ari murid iya. Lalu bejaku enggau iya, Pengajar, kami nemu nuan endang pengajar ke datai ari Allah Taala, laban nadai orang ulih ngereja kereja ajih baka ti dikereja nuan enti Allah Taala enda enggau iya. Orang ngelingi Jesus sedar iya nya Jesus tu Pengajar iya ke chukup bekuasa. Bup Isaiah benabika iya nya Jesus tu tadi deka bepenemu-dalam. Nya keterubah. Kedua, iya deka ngajar. Lalu ketiga, iya landik meri penemu. Keempat, iya ngakim enggau pengelurus. Kelima, iya merintah enggau lurus. Tu penyadi ba dunya lebuh Jesus udah ngereja pengawa iya nyadi pengajar. Nya alai, Bup Kudus madahka dunya deka dipenuhka enggau penemu pasal Allah Taala lebuh Jesus udah nurun ke dunya menya. Nya kebuah nuan enggau aku tau nemu nama reti pengarap. Nikodimus siku pengajar ti terubah ngelala Jesus nyadi pengajar tauka rabi. Jesus ngaku pengelandik iya ngajar nya tadi datai ari Allah Taala. Nya betemu kitai dalam John bagi tiga ayat 11 ngagai 12. Tuhan nguna bala pengajar mega ngereja pengawa tu timpuh ke diatu. Enti Jesus menya ika nyadi pengajar ke chukup bekuasa, nyadi pengajar ke chukup manah, udah tentu timpuh ke diatu, iya deka terus nguna bala pengajar ke bukai ngambika ngajar pendiau, perangai enggau pengidup Allah Taala ke bendar, ngambika mensia enda terunda-runda nitihka peneka dunya. Ba pelajar kitai hari Selasa madahka Moses enggau bala nabi. Di dalam Luke bagi 16 ayat 29 madah munyi tu, Sida bisi Moses enggau bala nabi, awakka bala menyadi nuan patut mendingka sida. Pia ku jaku Jesus. Nya alai, Paul mega madahka, Bup Kudus tu bup ke chukup spesial, pia ku jaku enggai Timoti. Dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 16, Bup Kudus nya tadi beguna kena ngajar, kena ngerara, kena matih orang diau lurus, Ke nya mega kena ngasuh setiap utai nyadi badas. Lalu, bala nembiak Tuhan, tiap bagi ke dalam Bup Kudus berengkah ari Penyenguk Lama nyentuk ke Penyenguk Baru, ari Bup Pemungkal nyentuk ke Bup Pemandang, endang beguna ngagai setiap kitai kena ngasuh kitai nya tadi diau lurus, diau lebih manah, lebih menyana, ukai semina di mua mata mensia, tang mega di mua mata Allah Taala. Ti kitai meda dalam bup Penyanggup Lama, ngenangka jalai Tuhan ka nyelamatka mensia, lalu Tuhan meri chunto nya nyata dalam pengidup bansa Israel. Tuhan meri sida Nabi Moses, Tuhan mega meri nabi-nabi ti ke bukai ngambika ngiring sida ngagai jalai ke bendar ngagai menua ke manah. Udah nya lebuh sida ngaga penyilap, Tuhan ngajar sida ngambika sida pulai baru ngagai Iya. Lalu nengah kisah-kisah ti baka nya, Endur kitai belalau, endur kitai beteladan ngambika semua utai ke enda manah nya tadi enda berulang ba pengidup kitai. Lalu lebuh ba penyanggup baru, Tuhan mega madahka ba penyanggup baru ngundan mayuh ajar eka pansut ari mulut Jesus empu, ke nya mega nerangka jalai kitai patut ngajar diri empu sereta mega ngajar orang bukai. Lalu ngereja tiap leka penemu nyadika buah dalam pengarap kitai. Kenya mega di dalam penyenguk baru meda pemansang ba tiap pengarap nuan enggau aku ngagai Tuhan. Hari Rabu, ngenangka indu enggau lelaki ngembuan pemintar. Di dalam jaku dalam bagi 16 ayat ke 23 madah munyi tu. Orang ke bepenemu-dalam berunding dulu sebedau sida bejaku. Utai ti disebut sida dipendingka orang megang. Enda ngira sapa pen nuan enggau aku. Tiap leka jaku ti pansut ngambarka sapa kitai. Mayuh chunto dalam Bup Kudus, orang ti idup enggau chermat sereta nyaup orang bukai. Chunto, baka Josep, Oholiab, David, Ethan, Atopel, Husai, Ugur, Remuel, Gamel, enggau Paul. Nyadi chunto ke senang dipeda kitai, David. Inya mega. Paul. Orang iya ke udah dubah Tuhan ati iya, dia jaku iya deka penuh enggau pementas, inya mega ulah iya deka dipenuhka enggau pemadas. Enda ulih disangkalka agi, lebih agi Raja Solomon. Nya meh orang ke pemadu bepenemu-dalam. Nya kebuah iya bejaku di dalam Jaku Dalam bagi 16 ayat 23. Tiap leka jaku ke pansut ari mulut kitai ngambarka sapa kitai. Iya bekenangka pasal utai ke tumbuh, jelu, nuliska semua jaku dalam sereta mega leka lagu. Semua penemu iya endang ngajar jalai kitai mai penemu ngagai pengidup kitai empu deka bendar ke patut dikereja kitai. Lalu nengah penemu ke diberi Raja Solomon, iya ngajar setiap kitai ngambika kitai ngiga penemu lalu nguna penemu nya tadi kena ngajar diri kitai sereta mega ngajar diri sebilik sereta mega orang bukai. Nengah jalai tu kitai ulih nyadi ejen Tuhan kena ngajar orang bukai pasal Allah Taala ke nya mega pasal pendiau Allah Taala ngambika kitai sama bela berubah nuju perkara ke lebih manah. Nya meh salah siti tuju pengarap, ngubah setiap kitai ngagai jalai Allah Taala. Lalu ba hari Khamis, hari ti penudi ungkup pelajar Sekula Sabat kitai, pelajar ba gereja dulu kelia. Dalam John bagian 14 ayat ke 26 madah munyi tu, Tang penyaup, iya nya Roh Kudus ke deka dikirumka Apai dalam nama Aku, deka ngajar kita semua utai, lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah disebut Aku ngagai kita. Nya alai Jesus besemayaka iya nya Roh Kudus diturunka ngagai setiap orang ke arap. Sebedau Jesus niki ke serega, iya besemayaka deka nganjung penyaup ngagai setiap orang ke arap. Jesus enda ngelengkaka orang ke arap nya tadi nyadi anak patu balu. Nya alai Roh Kudus deka ngiring tiap kitai ngagai semua pemendar, ngagai semua utai ke badas, ngagai semua utai ke lurus. Ngajar kitai nama utai ke patut disebut nitihka timpuh ti ke patut sereta nengah jalai ke ngena. Pelajar ulih Roh Kudus iya nya madahka enda ngasuh kitai bepanggai ba penemu kitai empu tang bepanggai penuh ba penemu Allah Taala. Ke nya mega nengah Roh Kudus ngasuh kitai nya tadi enda nitihka penemu dunya tang nitihka penemu ke diberi Tuhan nengah Bup Kudus. Roh Kudus ulih ngajar. Roh Kudus ulih ngajar kitai nyentukka perkara ti pemadu dalam pasal Tuhan. Enti nadai Roh Kudus, nuan enggau aku enda ulih meretika perambu penyelamat, enda ulih meretika mega pengidup orang Kristian ke bendar. Lalu kitai semampai ngasaika nya siti penusah ke besai ngagai kitai laban kitai enda ngeretika enggau dalam. Nya kebuah jalai gereja dulu menya mansang. Ukai semina diajar ulih Bup Kudus, tang mega diiring ulih kuasa Roh Kudus Tuhan. Nya ngasuh gereja dulu kelia chukup mansang ulih nyingkau mayuh orang. Lalu nya mega nyadika pelajar nuan enggau aku baka kesaritu. Nyadika pelajar, nyadika peransang ngagai setiap kitai. Ngambika setiap kitai nya tadi beamat-amat minta iring Tuhan nengah Roh Kudus Iya. Ngambika setiap kitai nya tadi enda limpang lalu semampai nitihka jalai Jesus ke mai kitai ngagai menua surga. Nya alai kena ngujungka tauka kena nyimpul ringkasan pelajaran Sekula Sabat kitai minggu tu. Aku deka macha di dalam Fundamental of Christian Education ke ditulis oleh Ellen White madah munyi tu. Sida ti biak patut belajar ungkup timpuh deka datai. Penyabar ngulihka penemu lalu ditambahka enggau penangi sereta pengerindu ngagai Tuhan deka ngasuh sida bisi kuasa dalam pengidup. Nya mega deka meri jamin idup ti lebih manah ke sida ba hari ti deka datai. Sida udah ngiga sereta tetemuka penemu ti meri pengidup ba sida jemah ila. Nya alai, bala nembiak Tuhan, pelajar kitai dalam Bup Kudus nyadi siku orang Kristian, nuan enggau aku sama empai belajar. Belajar. Enggau lebih dalam, enggau lebih panjai, reti nya tadi selagi tua idup, selagi nya tua belajarka pasal penemu Tuhan kena nemu abis, ngambika meri pengidup, meri pemanah ngagai setiap kitai, ukai semina ba sehari tu, tang nyediaka diri kitai ungkup penetai Tuhan kedua kali. Tuhan merekat kitai semua. Selamat Hari Sabat. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai dinga khutbah iya ka digenataika Pastor Ati Gara, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Pastor Willie Rojo. Aram kitai besampi ke pemeri enggau persepuluhan kitai. Petara Apai kami di surga, kami meri besai terima kasih laban Nuan udah ngemata nyaga kami sepanjai enam hari tudang lembus. Baka ke Sabat tu Tuhan terima kasih laban Nuan udah meri timpuh ti chukup manah endur kami mending, endur kami belajar, endur kami muji muliaka nama Nuan. Tuhan, diatu kami udah meri peremeri enggau persepuluhan. Awak Tuhan terus merekat semua nya Tuhan. Awak ke pemeri enggau perpuluhan nya tau jadi berkat kena ngerejaka pengawa Nuan di dunia tu Tuhan. Merekat mega jari tu udah meri. Laban nya tanda terima kasih kami ngagai Nuan laban Nuan udah merekat pengidup kami sepanjai Hari-hari tudang lebus. Tuhan merekat mega pengidup kami. Minggu ti ka datai Tuhan auka kami terus dijaga oleh Tuhan ti di syurga. Terima kasih laban pemanah nuan Tuhan. Semua tu kami serah di dalam nama Yesus ti udah jadi Juruselamat serta Penebus semua kami. Amin. Selamat pagi, selamat Sabat bala menyadi dalam Tuhan. Pelajar kitai ke dibai aku pagi tu iya nya mai kita nemu nama reti duri. Aram kitai besampi. Tuhan Apai ke dalam serega. Iring kami Tuhan maya kami belajar ke jaku nuan enggau roh nuan. Ngambi ke nya tau nyadi ke pelajar nyadi ke bekal ungkup kami. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Ba 2 Korin bagi 12 ayat 7. Bisi bejaku munyi tu, lalu kena nagang aku ngenyumbung kediri ketegal ke pemandang ti baka nya, sebengkah duri, duri ku Paul ditu tadi. Iya nya penyakit ke udah diberi ngagai tubuh aku nyadika seruan Sitan kena merinsaka aku. Dingkah Paul dalam jaku Paul dia iya nya duri. Nama reti utai ke rumbai duri? Kitai meda ne. Duri nya penguji dalam pengidup kitai. Duri disemak ke baka penyakit. Duri disemak ke baka penyuntuk. Duri nya disemak ke baka penyeranta. Duri disemak ke baka penusah. Duri disemakka baka pemedis. Duri disemakka baka pemerinsa. Semua baka duri ngeruga pengidup kitai lebih agi pengarap kitai. Ngachau ngeruga kitai. Kitai alah laban duri tu, kitai ngelengkaka Tuhan. Nabi Job enda alah ngelaban lebuh maya belaban ngena duri. Chukup penguji iya ke nyadi ba Nabi Job. Nyadi kitai meda ayat ke disebut Paul tadi, duri nya penyakit, iya nya ngemaruhka ati Paul ngambika enda ngenyumbungka diri ketegal. ke pemandang ke diberi Tuhan ngagai iya. Nama ku Jesus deh? Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga pesan nya. Tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya lalu pesan nya enda ulih bebuah. Matthew 13 ayat 22. Peda mega ayat 20 ngagai 21. Ditu kitai meda bala menyadi duri leka utai iya ke ditanam iya ke ditabur ba madang duri sigi enda ulih tumbuh manah. Jaku Allah Taala iya ke ditanam ba pengidup kitai, ba pengidup kita, ba pengidup aku. Nama ku Jesus pasal duri? Benih ti labuh ba mandang duri nya orang ke ninga pesan iya. Tang pengangkun iya ke dunya enggau pengaya ngalahka pesan nya. Lalu pesan nya enda ulih bebuah. Nama utai ti ku Jesus ditu? Leka benih iya ti ditaburka ba madang duri nya jaku Allah Taala ti didinga mensia ti diterima mensia. Lebuh maya mensia ninga pesan nya sida nerima, tang lebuh maya pengangkun ke dunya enggau pengaya ke ngalahka pesan nya, dia jaku Allah Taala nya tadi enda ulih bebuah, enda ulih nyadi ba pengidup orang nya. Tu siti chunto ke dalam Bup Kudus. Kitai meda mega, Raja David siku ari orang ke bukai ke suah bendar besatup enggau penusah. Nama penusah Raja David? Maya umur iya baru ngangkatka diri bujang, iya kediri ngibun bala bedus sida sebilik iya. Sekali iya berekak enggau jugam, jugam ulih diperidangka iya. Besatup enggau Goliath, munsuh tiga kali lipat besai ari tubuh Raja David. Iya diambi Raja Saul nyadi sedadu iya, maya nya lalu besatup enggau bala munsuh. Meda David mujur bendar munggurka menua enggau ngalahka munsuh, Raja David ngambi iya nyadika menantu. Untung endar ke Raja David tu tadi. Maya raja tusah ati, David merindang raja nebah musik. Genap kali iya merindang raja, raja ngentum iya enggau sangkuh. Tang ulih disilat iya. Nyadi hari siti, Raja David ngaga diri sakit. Entuai datai ngaga diri deka ngabas iya, tang iya ke bendar deka munuh Raja David. David ngerarika diri, digiga tauka diasu Raja Saul enggau bala sedadu iya. Merinsa nadai chukup pemakai. Lebuh maya ke diasu entua iya tu tadi, Raja Saul. Nyadi, minta ngagai orang kaya, enggai ga meri. Udah nya iya empu nyadi raja, anak tuai iya mati. Anak indu iya dipasung menyadi iya ke benama Amnon. Udah nya Absalom munuh menyadi iya ke benama Amnon tu tadi ketegal udah masung menyadi indu sida iya. Udah nya Absalom angkat ngelaban apai iya deka nyadi raja. Mati ga Absalom ketegal ke dibunuh sedadu apai iya David. Udah Absalom mati, menyadi iya ke benama Adonijah angkat deka nyadi raja. Enda putus-putus penusah Raja David dalam pengelama 40 taun iya nyadi raja. Ni pemayuh penusah enggau penanggul ti ditapi kitai sekumbang kitai ke idup di dunya tu? Lebih Jesus lebih agi ngesan pemerat dosa kitai. Mati tegal dosa kitai. Kitai mimit pemedis, kitai muchau. Ngutuk orang bukai, nyumpah diri sebilik, nyumpah orang bukai. Kitai patut beterima kasih bala menyadi laban nadai kala pungkang pemakai, duit enggau gari. Bisi meh maya kitai suntuk, tang ingat, anang nejuka duri ti ngachau pengarap kitai, ngerenggangka kaul kitai enggau Jesus. Mayuh orang di menua bukai nadai pemakai, nadai rumah, nadai duit, nadai gari. Baka jam ke diatu, semua dunya begau ketegal Covid 19 tu. Bejuta-juta mensia kena lalu lebih sejuta mensia mati ketegal penyakit tu. Mensia balat takut. Mensia balat bendar nangi, rawan, enggai mindah, betutup mulut enggau mua, enggau idung. Kitai meda nama kebuah. Tu meh siti ari duri iya ke ngachau pengidup kitai. Tu siti meh duri iya ke deka ngerejang pengidup kitai. Ngerejang jaku Allah Taala ngambika enda tumbuh, ngambika jaku Allah Taala nya rumbau, enda bebuah dalam pengidup kitai. Enti enda bebuah, enda nyadi, dia kitai nama? Dia kitai tu tadi deka ngejang, deka rari ari Allah Taala. Baka ke pagi tu kitai ke begempuru ditu maya hari Sabat laban deka muji Tuhan. Beterima kasih ngagai Iya laban Iya ke udah ngeraika kitai, meri kitai pengerai, laban Iya ke udah nyelamatka kitai ari nadai pan nama-nama. Nyadi lebuh kitai pen ba amat pen kitai bisi bejalai ba badi bejalai nengah jalai alun nadai pan nama. Kitai beterima kasih laban kitai gerai nyamai. Kitai mega enda tu enda enda tau ngutuk orang bukai ketegal ke pemerinsa. Penusah enggau penanggul ke ditapi kitai. Tu meh utai ke dikumbai duri penguji. Tang kitai ulih nyeliahka semua penusah kitai enti kitai manggaika pengidup kitai ba Allah Taala. Pengidup kitai enda enda tau dipanggaika kitai ba pemisi dunya, baka duit, pengaya, reta enggau pemakai. Enti enda chukup, bisi agi orang bukai merinsa ari kitai. Bala menyadi. Dalam Tuhan. Nama utai ti nyadi ngagai pengidup kitai? Baikka kitai kena pemati, kena penyakit, kena penusah, suntuk, ni macham duri deka nancham deka ngachuk pengidup kitai. Anang nejuka iya sampai iya menanah. Awakka Jesus nyabut nya ari kitai. Laban semua utai nya deka lesap tauka lenyau enda ulih dibai kitai ke surga. Utai ti enda nemu jai nya mih pengidup meruan belama iya di serega. Enti kitai milih dunya, pemati dek meruan dempu kitai. Enti kitai milih Jesus, pengidup meruan dipenggi kitai. Nyeram kitai beterima kasih ngagai Tuhan meri iya ke udah meri kitai semua utai baka ke diatu. Kitai semua selamat, kitai digeraika iya. Kitai diintu, kitai diberekatka. Arapka Tuhan merekat ke semua kitai. Aku meri diri ka Jesus, tubuh aku enggau ati. Aku arap selalu ke Iya, Iya pen nyaga ku berari. Aku meri diri. Aku meri diri. Aku meri diri ke Jesus. Aku meri diri. Aku meri diri ke Jesus. Aku nunjuk enggau Iya. Aku muai penyai dunya, terima meh aku Jesus. Aku meri diri. Aku meri diri. Aku meri diri ke Jesus. Aku meri diri. Aku meri diri ke Jesus laban besai sayau Iya. Iya ngaga aku selamat, aku puji nama Iya. Aku beri diri, aku beri diri, aku meri diri ke Jesus. Aram kitai besampi. Tuhan Apai ke dalam serega, terima kasih Apai, Nuan udah nyabut duri dosa ari pengidup kami. Awakka jaku Nuan bebuah lalu enda rumbau nyentukka Nuan datai kedua kali ila. Laban kami minta semua sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus ti udah nyadi Raja enggau Pengelepas semua kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau arapka kitai bertemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.